¿Que cuándo y dónde piensas hacer tu debut profesional? O cualquiera de los dos puede contestar. Pues cuando yo pienso que terminando mi ciclo de CONADE y pues viendo todavía como si estoy dando resultados en lo internacional, pues ¿por qué no intentarlo en lo elite? Y ya si vemos que pues quedo en el camino así, pues ya debutar, pues no tiene caso desgastarme tanto en lo elite. Entonces como a los 18 yo creo, tirando la 19 años.